Bwana ni bagaba. Simiwa bacha. Omeru. Ya bando basimamu. Kali no skega morega. Skega. Stop. Hoy wanenjera abu asebro senje kweta. Omeru. Suka samba rwenju pia. What's the matter? What do you mean they're wrong? That's not what you do. Rosa, what are you about? Heshima. Komendani heshima. Biara sana. Karibu rais. Karibu. Rais wetu karibu Nyamira. Karibu Nyamira. Sawa, Omeru. Nenda moyo wao. Karibu rais. Saidia fungueni njia hapo kwa heshima. Fungueni njia kwa heshima. Kufungua njia. Viongozi wapite mpaka kwa jukwaa. Tafadhali na Nyamira, sisi ni watu wa heshima. Matiang'i oye! Karibu nyumbani. Karibu nyumbani, rais. Nyamira, Matiang'i Nyamira, Matiang'i, karibu nyumbani. Matiang'i Matiang'i Nyamira Haya, tusikilizane. Nyamira oye! Matiang'i oye! Nyamira oye! Ando wa Nyamira oye! Ndore namba gato! Ndore kitu kodiamo! Kidaigwa! Asante sana. Matiang'i oye! Matiang'i oye! Asante. Totegere. Mbuya mbona abantu ba Nyamira. Lero igongo tena na muno mojumbe jirani yenu. Walimotama nyetinije ngoko. Otuachira komwari ganingo. Ndoko mwari kwa. Ekiagera uno musi. Otuatake to monto otokwanera. Otuatake to monto karaki.
tikaba kwani abantu bamito mbuyamore mraende lero ntore nomogoko omo waziri oito yogo chikobe president ya ito 2027 aikire igari tukoria rero erinde egere gotukwania egento gia kabere kwa kauri mocha intutu amuire ekerego ika 2027 20 go chikwero bereria nyuma atomo wasiri arenga mwate bile 27 semre matia kuweka asa ya manga bantu baminto ndagete ko batetiga to gwaterane to saberane buya gego ikenga kie yomo kwe korato konye no mo sike Fred Matiang'i teroigo mware wanchaga mbe naende tuare como sabera gego ikenga kie yo akwane osenga kie yeiga agambe na sani erinde garagambe biamono sano monena tigaba sesenie biamono intwera erono como toma Matiang'i andere kwane na bantu bande nalikereka 2027 tobe tayari talimo tuanjire Matiang'i akwenda kwane na bande biamono tigabo chike omojumbo not mugirango akwane na go introduce abajumbe bande abantu baminto banyambira nabakwanira mbuyamole naende nyorokengo kobokona mwaliga nyomo mrominto mbiyamono asenge nchoyoko lemerelia singa kichintambe. Leo tumefika hapa tukiwa na nia moja, na hiyo nia kuungana sisi kama Mogusi elinde totenene nyuma yomo sokoro ku Fred Matiang'i mwantera niyo magana yo mwantera nire imena mira mwantera nire ekiara momanye tebuna egesa kukyo Mogusi ya Lusili political value ondeteyo wotojali. Ndio kwa sababu tumesema inyeshe isinyeshe liwe liwalo, ni lazima zote tuungane na huyu ambaye alifanya kazi nzuri elile tena la kusumombo usigoti motwe ele muya wote obe abaske bali wao to tebina ntumu ati numbers una oyono muoba woise ko ngeli kini kele kyo moto muoba no moto muoba mama kila seria kote mwantela neto watera na mpake de gayo mayo mbuyamono tia ko baseni omoske nalega ya ko patiko zero omojumbe ko ruborabu nela tigato kwani ya kuzana Matiang'i mwanjira Matiang'i como ruziga chikoera ay baruya ay bakamba ay bamongere wono Matiang'i kwa vera omoegi bono asa koega mwanjire como tani kuruga tomo binga gato siegete foto siegete ti ya sabe yo piamono iga nto bwato mojumbe korugo machoke babu omoske barongo ntoko mwaliania boigo nto bwato moskonde iga korugo Dr. Nchoke omojumbe korugo Nchali amona boigo nto bwato mosko korugo Innocent Momanyi korugo Bobasi amona boigo nto bwato moswato Gloria Kamosio kwanele no moskoyo igakoro kutongi nagaka korwa bo ribali bo chache mosketon asali bageli no moskoyo igakoro kuna tuoma omoskeke bagendi korubo bitutu chache south no moskoyo agakoro konduso Nyamataro korubo machoge chache Bona iga
Bono ntete ko moske awasini akanso e commissioner yaito omo senator Nyamira omoske okongo omogeni. Haya vijana hoye, wamama hoye, Nyamira hoye, watu wa Matiang'i hoye. Sasa tumetoka katika kaunti ya Kisii na Kisii wamesema 2027 ni Fred Okengo Matiang'i. Nyamira mnasema ni nani? Mnasema ni nani? Sisi tunasema hatutatishwa. Hii safari tumeanza, tutatembea mpaka mwisho. Sasa mimi nataka niulize Kenya yote iangalie, wangapi wanasema watu wa Nyamira tusimame na Fred Okengo Matiang'i kwa mkono? Mnakubali tupeleke huyu kijana? Mnakubali? Sasa nimetembea na dume anaitwa Senator Onyonka. Hebu wasalimie. DJ Muyamole na asiririe sauti Omokonga 2 minutes. Tegerera. My brothers, slow down. What I'm going to say is important. Today morning, I saw somebody telling us that our president-to-be doesn't have money, doesn't have capacity. The Kisii community is a small tribe. Munakubali hivyo? Tigamba kebie bantu bamo nyama yako nireti, bantu bamo nyama ya tire lino, tumuaterene omwana oyo momuro oyo omogambi oyo igabwate nkolengiya mbia mono tigatogende isiko tochikomorigeria abantu ororo mwatire Nyorokiga Matiang'i, Nyorokiga, thank you. Abantu baminto ba Nyamira more Diamore Mafaki Mohonyara Baigota Fred Matiang'i, Baigota Fred Matiang'i, Baigota Fred Matiang'i, Mwele Melumbusa Yenda Abamenda Chiweza Moente Chiweza Moente Yenda Momente Yawona Yawoyo Kirawana Kira abantu baminto ba Nyamira Muyamole naende bas abantu baminto totegererane deikeyemo abantu baminto ba Nyamira Nyasaye no bwokumia otoireri bagatwarwanire iga naende sogoteba obwene igo nachaga kobakera mbuyamono ase eng'encho obwanchani bwaino n'amasaba ino buna twabeire iga koru twakarwete emirimo ya serikali ninu mogona gotusabera mwagerire twaikire iga naende koru omwaka oria abantu baminto bareko na kombori ng'a Matiang'i atari kwera na gocha atige egasi eri aichete ari achachake egasi ana motagete igo
Na mota que tengan gane. Je lucie sa finale njake gasia. Ora tigamo boria maswali ya bere. Abantu baminto. Amangana itokote banaende kuna bana baminto bonse bakwanirega. Neza ba itokote batogenda gukwana n'abantu bonse kenyengima. Gonta yete kuba boli libaga. Konga more libaga nkwana n'abantu bonse. Elio moelio. Bono ikokonya mote nga tiganji mbwa tukemere merina chete kokora. Ngina nebo jaga. Konga more libaga ngende kubwa tukemere meri. Basi tiganji ngirira abantu baliye bintu byabo. Bamire bintu byabo no boronge. Ebirandi byabo. Elinde njengira nebo jaga. Bonto jaga swaga ige binyoro etana inwe. To jaga banga mangane emere meri. Lakini abantu baminto naliko basabe gendekemo. Nabasobeira abana baminto. Asa atoko genda buchibusi gendeke tutale toko genda. Okega netikero montabu gate kati, kero montabu gate kura. Nabasoroire. Mogende se michigoeta, motebia abantu baminto tubuga ate chikadi. Aya eli akabere. Eli akabere. Twezi na otolega iga una baraiba nyamira bonsi nainde tuabwatere ne twezi amo gonko basaba bana baminto bonsi biga igeke sakugeito tobe kanamo tobe amo tubwatane tobe gentekemo nainde tubwatane na bande kurusko na baro bwensi itebe genteke togende sara kuronge tobe kana morembe mwanchire ka tobe amo gentekemo togende moronge Baro kia moko yana mwante utaende. Ya sawa sese nyimbu ya mono. Banana Petra. Banana.
Naomba tupeane nafasi tafadhali. Naomba tupeane nafasi so that waves zifike tafadhali.
Watebyo mwana ito Matiang'i. Twamuigoleire. Aendaro siama sani. Atengeneza marafiki Kenya yote. Ndio ikifika 2027 tuwe na kura ambazo zimetosha, si ndio? Omarayo itoningo. Omarayo itoningo. Asanteni sana. Omuseneta omusikokongo. Abantu bamito Biamore. Kisii County Ataviranga 2027 Matiang'i for President. Nyamira Rende. Onyesha kwa mkono wako kwa Matiang'i. Kenya yote. Asante sana, asante. Abantu bamito Biamore. Mchego nkoro kwa Vincent Kemosi. President ya ito 2027 ningo. Ningo naende. Mwake to ngainu unatua ngainua. Barenga bate vile Matiang'i weka. Biamono sana msese niwe. Abantu bamito Biamore. Biamore naende. Mara imero, mkere
naende. Waminta abantu baminto taketemonte garde ya moyoka. Ditanga ni kabisa abantu baminto. Yonko bayira nelindu ya mono sana kianda ke komi. Aso wanchani waino na masabaino na ende muna muabeira muna inche iga muna tole ya moiga. Na ende bya kabere. Yonko ya bana baminto ole iga. Abachumba abale parliament iga uno mheshimiwa wa nyamoko mintole ga. Wanyera balai bali baino ole iga. Uno mumuro yo kwana na ena atebe abana baminto muna ko bakirambu ya mono. Omugaba no minto senator minto mwana minto kongo mugeni. Gesa iro na bande yanko bakirambu ya mono sana asenge tutu atarire sabali ya mo jaiga mheshimiwa barongo na bali bande mheshimiwa njoke mheshimiwa obiri abachima base to bagusibo zuna twale kana barawiga abantu baminto yama tabie gendeka mo itanga ni yanko wale ni bia gaiko gara kulikurwe mema serikali amoko na kusabira na ni kanyole pesa chikuru simule na Ojengia tale kwenda na gocha, anaanza kuzie gocha uzito. Amota etenge na naende. Mwanzo leo susule meremo. Waone mire tinga. Abantu bajita bakange gazi, jembe ni bikulia wa mawara, jembe na gocha. Wangere ni bagaje mwene ni. Haya, hiyo mwaejo. Konta atakuwa boli baga. Yeko ya rono maete mwande biria. Mchake ukwana n'abantu bane siko korosia basani keseke saku elide totala ama n'abantu baitone inseansi ya Kenya mwangere ibankwana n'abantu bane wana abantu baminto egyo mwalime wate kadi yao wate kura yao tobe tayari bono tuwe bange torre na kitoku eroberia unatoka kende sabaki ibona nire ya sawa sisi abantu baminto mbiyama sana